Ni yw Cyllid a Thollau, a ni cymryd mewn yr arian sydd yn rhedeg y gwasanaethau trwy'r y dyw. Mae ap CThEM yn gael i pobl gweld yn syth yswirion gwladol, os ti'n gael bydd dal plant, os ydych chi'n wedi gweithio mewn gwahanol sefydliad, mae'n dangos yr hanes i gyd ynddo fe, treth wrth gwrs, ac popeth jyst mewn un lle a mae'n hollol dwyieithog. Yr unig beth mae'n rhaid wneud yw mynd mewn i'r settings, dim yn y ffôn, ond yn y ap ei hunan, troi ymlaen y bwtwm sydd yn dweud iaith, a wedyn mae'n togl yn y cornel a chi'n gallu troi o un i'r llall. Mae'n just llyfn, does na ddim byd ychwanegol i wneud o gwbl. So ni'n llifo o Cymraeg i'r Saesneg a Saesneg i'r Cymraeg. Dwi'n credu efo'r holl waith caled sydd wedi mynd i y bodolaeth yr ap, bod y gwaith hyrwyddo yn holl bwysig, mwyn sicrhau wedyn bod cwsmeriaid yn gwybod bod o ar gael. Da ni'n dueddol o ddefnyddio dylanwadwyr Cymraeg a dysgwyr hefyd sy'n beth da i ddangos mae'r ap ar gael i unrhyw un. Gen ni screens digidol sy'n cynnwys posteri dwyieithog enghraifft am yr ap, yn defnyddio'r slogan amdani, felly you're on it yn Saesneg ond amdani yn Gymraeg. Beth rydw i wedi gweld wrth gweithio yn y maes yma oedd trwy wneud yr ymchwil, trwy dangos y cwsmer, trwy gweithio gyda'r cwsmer, ti'n gallu gweld yn hollol sut maen nhw eisiau defnyddio rhywbeth. A mae hynna'n profi yn y ffaith bod 36,000 o cwsmeriaid yn defnyddio'r ap yn Cymraeg a mwy yn lawrlwytho bob dydd.